En azından bir 6 sene olmuştur ya ta fazlasını bilemem. Hiç uzmanlığım beri yapmadım daha. Buldunuz mu oğlanım?
Kendine bak. Hadi dur. Bunu al. Aman Allah Allah. Kerem. Kerem de çok kıpırdaktır. Harun dedi. Aman benim baykuşuma bak. Kalemin kafasını sağa sola geçme. Yani o da yine ekmek söylüyor mu? Saat de olmuştur. Gözlerim mi? Bak nasıl geçti. Abi hadi bana al. Alıp ne yapacağım? Bakkala gidelim. Olmadı mı anne? Albert kim duruyor? Durunca hadi bir daha yapalım. Bak bakayım.
yaşı oğlum. Canım yanında. Oğluna derim tutma. Süt içiyor. Boşuna ana baba Süt dikiyor. içiliyordur. İçirsin bakalım. İçirsin maşa bacağı. Hiç ben bir şey Aramışlar da. Aradılar da diyor kimse yokmuş. Çok iyi. yok böyle. Valla hem bu da. Hem yavru